Koktisalo Teliamura Twimodu amchaini drugs mafia Goni Miyani nogo raid khlaiwi manjakha 23,725 cash rangno khobwi 105 kotra brown sugar. Patimungo drugs mafia Goni Miyano khobwi khoroktham drugs baniya khlainairokno romkha Teliamura thanani police. 71 Bravo, CRPF, joint operation. এই ধরো সেই ইয়ে, আগামী দিনেও কি এ ধরনের আমাদের সবসময় এই অপারেশন চলবে এবং যতদিন আমরা এই অভিযানটা তারা Koktisal phungo Teliamura bwkhakseni SDPO Prasun Kanti Tripura ni twidulmung bai Teliamura Twimodu amchaini drugs mafia Goni Miyani nogo raid khlaimani CRPF tei Teliamura thanani police. Raid khlaimani jorao manjakha 105 kotra brown sugar. Abo hai kheno manjakha drugs phalmani 23,725 cash rang. Patimungo drugs mafia Goni Miyano khobwi phekjaknai manwi phalthani bono chubanai tei khoroknwi borokno romkha Teliamura thanani police. 105 kotra brown sugar tei cash rang manmani logi logi drugs mafia Goni Miyani nogo manjakha kainwi ramda hwnwi sakha Teliamura bwkhakseni SDPO Prasun Kanti Tripura. এই অভিযান যেটা হচ্ছে, সেটা হচ্ছে আপনার তেলিয়ামুড়া থানার অন্তর্গত চাকমাঘাটের পাশে তুই মধু বলে জায়গা, গনি মিয়ার বাড়িতে। এটার সহযোগিতা করেছে আমাদেরকে ইয়াপ্রি সিকাং বদল পদ্মবিলের anti drugs committee. তাদের সহযোগিতায় গনি মিয়ার বাড়িতে রেড এবং সার্চ করা হয়। রেড করার পর তার বাড়ি থেকে আমরা 23,725 টাকা বরাদ্দ করেছি, যেটা ড্রাগস বিক্রির টাকা বলে মনে করা হচ্ছে, এবং 105টি brown sugar containing কোটাগুলো পেয়েছি আমরা, এবং সিরিঞ্জ যেটা ব্যবহার হয় ড্রাগস ব্যবহার করার সময়, এবং প্রচুর পরিমাণ খালি কোটা আমরা বরাদ্দ করি। এখন আমাদেরকে সহযোগিতা করেছে আরও 71 ব্যাটালিয়নের Bravo company CRPF. আর এখন আমরা গনি মিয়ার বিরুদ্ধে নির্দিষ্ট এনডিপিএস অ্যাক্টের দ্বারা কেস নেব। স্যার, গনিকে কি আটক করা সম্ভব হয়েছে? গনি আটক করা হয়েছে, এখানে আছে গনি মিয়া। NDPS Act kerongo FIR naharwi koktisalo borokno Hangkhor Dorbar nogo tisaka police. Paithago Teliamura Twimodu amchaini drugs mafia Goni Miya romjakmani bai hama kolok rohorkha Teliamura Twimodu amchaini joto tongkosong lukurok. Teliamurani simi Hiranmoini kokthum, Chini Khorang.